Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, tabi peninga semua, selamat begulai, selamat datai ba channel RTC tu, channel Ensera enggau Jerita Tuai. Kelebih agi ngagai bala kita ke baru subscribe, kita ke baru enggau aku ba taun 2024 kena ka bulan lapan tu. Nya alai aku ngelalu ke penatai bala kita bala peninga ngambi ke sama-sama enggau kami beperindang. Em, enda salah ba pun keterubah tu Aku enggai enda madah ngagai bala ke baru datai, baru sangkai, baru nguang nandang ngagai channel aku. Mayuh siri danji Panggau Libau ke udah-udah peninga. Ha. Nya alai tau kair kita tekan klik kita ba playlist tauka senarai main kita meda siri danji Panggau Libau sigi mayuh. Berengkah ari ensera Uncha Unching Junau Semalau Lemai, em Emparan Sumpah Gerunung Pesaka Tuai, Anak Raja Langit enggau Nyabu Arus Bayan. Bisi megang nya enda ulih sebut aku ditu mayuh amat. Em. Nya alai begadai-gadai kita nitih ke iya peninga tentu kita deka nemu ila bekeni ko siri danji Panggau Libau tu. Nya alai orang tu nuju orang ke baru tu peninga. Nyadi kita ke lama udah enggau aku ha selamat begulai baru kitai ba siri ke baru. Tentu kita nanya sepengudah aku ambis nusi ensera Kayau Janan enggau Lang Layung nya nama ensera. Ha tu iya. Kita meda peninga. Em. Nyadi ke sekali tu aku ngemai kitai pengawa sida iya sepengudah pukas ambis ngereja ke pengawa janan enggau Lang Layung da menua Abong. Nya memunyi ko sebut ensera kitai udah sehari ke dua hari sebulan nandan di langit betaun nampun di bukit. Nya alai pemulai sida iya ari menua nya nyentuk ke sida datai baru. Pendiau pengidup baka selama demperan Panggau ke betuai ke Uncha. Pia mega emparan nyabur sebayan ke begulai enggau endu Benang Mas begulai enggau uhh Bujang Lang seduai sida tiga mega lalu ngenatai ke terimpu demperan Panggau. Lama endar deh enda meda begulai enggau menyadi sida iya nyandau Batu Ilau. Nya alai lemai nya sepengudah ke datai da Emperan Panggau uhh kira ke bepun ari menua sida iya metu menyadi au. Nya alai kita ke baru datai kita ke baru mending ba tusun keterubah ti kita ka nemu asal Emperan Panggau tu. Nama alai menua tu Emperan Panggau kita tau mending ka ba ensera Uncha Unching. Uhh enda iya sebut Emperan Panggau Libau menyadi tang Emperan Panggau menua nya disebut. Din bisi kebuah iya. Au aaa ngambi aku enda ngulang iya belama. Uhh nya alai lemai nya dia deh nyandau Batu Ilau tadi iya bisi ngelawa nyabur sebayan. Nyadi nyabur sebayan iya maya tu da bilik besai. Duduk iya da dugau berandau enggau ruma menantu iya deh ke jadi enggau ngian. Nyadi simpai ruma bisi mansut ke leka jaku ke munyi tu sebedau nyandau ke datai. Apai pia ko ruma bejaku bisi mindah di sepengudah tu. Idi ni mapai kita tu tau enda mindah dana. Sigi udah pengawa aku. Tu pen kira meh enti ke sema ke nadai pejalai bukai aku ka pulai bedulu ngagai menua aku empu ngagai Lubang Batu. Nyu lengau aku ka menua ada diri empu. Lengau ke endur nya lama endar aku enda meda. Endur aki kita ada, endur aku ada. Huh. Pia da ko nyabur sebayan. Heh. Amat peninga. Kitai lama menda ngenang lubang batu ke endur junau semalau lemai ada, ke endur nyabur sebayan ada nih. Aaa menua ke dempu kumang aaa ke ngemai runai suba lebuh ke ngandung ke junau. Pia mega lebuh Junau enggau Tenya ke ngemai. Bini iya ngada ke emparan. Lama enda udah endar kenang endur tu. Aram kitai ngenang iya menyadi au nyentuk kitai ngagai Lubang Ribut. Nya alai ninga entua iya ke bejaku munyi nya. Nya meh ruma tadi enda bemunyi. Kebatang endar ruma bisi ka nyebut utai. Em beketu utai ke ka sebut ruma ke bendar-bendar menyadi tang iya nyunda. Nya meh. Rumah tu tadi iya ka ngemai entua iya mulai ke terimpu ke langit tinggi ka ngelawa menua apai sida iya Raja Geruna. Iya ka betemu mega enggau menyadi iya Simpai Jantau suba ne nyun lengau ke menyadi iya. Arap ke menyadi iya Simpai Jantau semampai lantang. Di menua Raja Geruna datas din delangit datas endar. Ha. Pia mega sepengudah ke kelangit dia ada rumah ka ngemai ngian mega ngulu ka anak seduai iya Kumang Mit Entelit Langit nemuai ngagai menua Raja Entelit ke atas kin laban bisi menyadi Kumang Mit siku agi tinggal datas din. Sekira ke nemuai menya ka betemu enggau bala. Engka nyabur sebayan ke bisi lepa. Tang meninga entua tu tadi madah ke diri empu ka pulai ke lubang batu. Nya. Nyunda ge iya nyadi nyebut jaku nya. Tang menyabur sebayan tu laban ke berantu iya nemu. Ndai buh bejaku menantu iya nya udah dedinga iya dalam ati. Yo kitai berati menyadi nyebut sebayan tu nadai alah telah kitai tu enda bejaku ditemu iya neh. Huh. Nya alai jaku nyebut sebayan munyi tu ngagai menantu iya simpai ruma. Kita udah ngelala aku anak Igat. Enda ibuh meh kita. Em enda ibuh bechuan ka nama nya tadi bechuan ka pengelantang aku. Ari kita lantang ari kita nyamai. Kita empu mengemai diri empu ka nemuai nemuai menadai nya salah. Ukai nya pengawa ke salah ke baka nya. Ke ngemai aku tu tadi em ukai ke enda tau enda. Tang aku ngelak ke kita ngatur agi utai ke baka nya. Bai meh bala anak bai nadai ngawa. Pia ku nyebur sebayan madah agai menantu iya. Tepeda ga ngian meh nya bejalai berimbai begulai enggau anak iya Kumang Mit Telik Langit pu rindu nah meda seduai dua nya. Bajik Kumang Mit nyadi ansi din deruai din ansi. Huh. Ansi bujang berani begulai enggau aki iya Junau semalau lemai entah enda nemu nama pengawa seduai nemu nya ngaga bubu kini seduai dua nya deruai din. Ha aa. Kita ngasuh ku ngenang ansi. Nya meh pengawa ansi. Huh. Nya alai dia da nyabur sebayan tadi lalu ngepai tetu ngian. Iya lalu bejaku madah keti kita ka nemuai ke atas nemuai nadai salah. Nya sigi chara kitai. Pia ku jaku nya meninga munyi nya gaga ruma. Tentu mega sida ka nemuai menyadi au. Aha tang merejat kaki ari ruai lalu didinga tu iya. Nya alai rejat kaki nya lama agi semak agi. Peda alu tekerebak mega pintu ruai alu ngechul. Nya menyandau Batu Ilau. Anak Tuai Rumah Uncha. Ooh lama enda dikenang kitai. Tu maya aku ngenang. Humm. Nya alai tama da nyandau Batu Ilau napat kaka iya emparan nyabur sebayan. Lalu dangkat ke nyabur sebayan mega peti ke endur iya ngengkah ke ruku insap neh pinang baku nya tadi lalu nengkah ke iya. Dia seduai tadi lalu berandau. Nyadi bini nyabur sebayan au iya lalu ngambi ai tuak ingat kita menyadi sapa nama bini nyabur sebayan aaa hahaha bini emparan sapa uji taip ba baruh nya ruang komen neh aa tau menyadi au. Tau tayup kita, sapa bini nyabur sebaya enda patut kita enda nemu pelaba aku. Uhh indai selampai ngian. Senang nih aaa anak raja langit nya nyadi aaa tang aku sengaja ngasuh kita naip. Nya pia deh ku jaku ai ka nya wai ai kena duai duduk betunga. Nya alai penatai nyandau tu tadi ke ngagai bilik sida nyabur sebayan. Bisi ah bebatang utai ke ka disebut, utai ka dituku ke iya. Ukai nama. Penatai Jubin enggau Unchat suba ari menua Bung. Seduai dua nya nusi. Nusi umpang enda temu dini endur umpang diatu sepengudah sida tiga ke dipusin ke ba lubang ribut. Haa. Nya utai ke ditusi Jubin neh anak Medang anak Selambar Bulu Biak ditusi Unchat. Enda temu aya. Kami tiga dipusin ke ribut nya. Nadai ulih menchelak mata. Enti menchelak ke leka mata, leka mata sigi chari. Enda ulih. Balat amat pusin ke ribut nya. Tenggai ribut nerima penatai kami tiga. Tenggai nyadi. Pia deku jaku tusi Jubin enggau Unchat ngagai nyandau Batu Ilau. Nya meninga tusi dua-dua tu ke ngasuh ati iya tu tadi ka betemu enggau nyabur sebayan. Nya alai datai deh nyandau tu tadi duai ka berandau alu pansut jaku iya. Aka nyabur ni maya da ka enda ibuh aku nyebut deh udah mega nemu runtu ati aku. Tu baka ne nyunda temu dini endu igat. Ku tusah ati ku tu. Utai ke didanji ka aku enggau niang apai iya Pengulu Ranggi, Pengayau Ranggi. Enda tau aku ngeleka ka pengidup dom baka nya. Iya ke dikarap ka aku. Buji siku iya aja. Enggai nyadi aku ngeleka ke igat umpang mit gerasi ngasu tisi langit baka nya aja. Enti deh enda ulih enggau aku, ka penda aku kediri aka. Ni utai ke bemisi aku tang aku enda tau nak ngiga iya. Pia deka nyandau Batu Ilau bejaku enggau nyabur sebayan. Huh. Nya alai nyebut sebayan nemu reti jaku menyadi iya nya. Dia dia lalu bejaku enggau nyandau. Nama udah ditilik di, udah diperening di enggau Batu Ilau. Uhh beketu tu aka. Lebuh maya aku ke nilik ngena batu nya, aku semina meda ribut aja. Kabut, kudi, utai ke bepusin. Semina naka pendiau nya aja ulih peda aku. Enda ulih ngelebus bentang bukai. Apu. Nyu. Nyu beginsit penuduk nyabur sebayan. Mayuh udah pejalai sida iya ulih tenung nyandau ba sebut ke nyandau Batu Ilau ngena batu tenung raja nya. Diberi antu antu nya suba lebuh maya uncha ke bejalai kelia lebuh maya agi bujang. Ti kita ka nemu asal batu tenung raja nya ba ensera uncha unching bisi. Em diberi apai iya uncha ngagai nyandau. Nya alai ninga jaku nyandau ke munyi nya dia deh nyabur sebayan. Iya tu tadi lalu merening ngagai nyandau. Ooh. Enti munyi nya adi. Hah ka penda ngagai lubang batu dulu makau. Mulai aku ari lubang batu. Baru tua mindah. Baru tua napat ke endur nya. Ari endur nya baru tentu tua ulih nela ulih meda. Dini endur umpang mit diatu. Anang irau aku semampai enggau dei. Aku tetap dalam pejalai tu munyi ku aku ke ngelama tu suba ari suba-suba ari kitai ke agi mit. Semua pengawa sigi besaup, beserakup, betulung. Ti berat sama mega ngesan, ti lempung sama bela nanggung. Pia ku jaku nyabur sebayan. Huh. Nya alai pengarap ati nyandau Batu Ilau. Iya gaga amat. Nya alai iya mulai ke terimpu ngagai bilik iya. Iya bejaku mega ngagai apai iya Uncha, bejaku mega ngagai bini iya Lamban. Nya maya lalu depansa indu siku. Manah gamal indu nya. Nya nyu besai anak ke dada ke bini iya neh anak Lamban enggau Nyandau Batu Ilau. Huh. Nyu besai anak nya. Anak nya suba ke depinta patut jadi enggau umpang. Haa anak nyandau. Nya alai kitai deka nemu ila menyadi ulih ke enda umpang enggau anak nyandau tu jadi nitihka semaya. Laban umpang pen iya udah diberi uncha. Patut ngena ilang nerabang kumbai. Tu semaya sida tu suba sumpah enggau pengayau ranggi. Haa. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu peninga au kitai ka ninga nangkan ke tu. Emparan nyabur sebayan ka mulai ke terimpu ngagai lubang batu. Nama kebuah ka ngagai lubang batu? Tentu bisi kebuah menyadi. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga nganti nyambung iya.